Juventude Fretilin hanesan mós organizasaun masa, Partidu Fretilin konsidera Ministra Saúde inkapasidade. Liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira ne'e, portavós Juvelino Fernandes deklara Ministra Elia Amaral halo ezonerasaun ba diretór no kargu xefia sira iha Ministériu Saúde. No diretór ezekutivu sira iha instituisaun autónoma sira iha ministériu nia okos, hodi halo substituisaun sira ne'ebé la iha esperiénsia no kapasidade tékniku atu ezerse funsionáriu sira. Tuir nia, Ministra Elia interfere ona ba desizaun iha administrasaun no finansas ba instituisaun autónoma ne'ebé tuir loloos kompeténsia diretór ezekutivu nian no prosesu aprovizionamentu ba ai-moruk la liuhusi konkursu públiku. Halo adjudikasaun direta ba kompañia ne'ebé antes ne'e la iha lisensa ba atividade kompras ai-moruk. Nia haktuir, Ministra Saúde hakotu kontratu ba ema na'in 2256 ne'ebé kompostu husi médiku, enfermeiru, parteira no motorista ambulánsia iha munisípiu 12, inklui RAEOA, no la iha substituisaun ou mekanizmu seluk ne'ebé garante atendimentu termina. Dook tebes husi espetativa povu nian mak ne'e. Buat ida-ne'e hotu akontese, ami konsidera katak Ministra Saúde la iha kapasidade de jestaun. Ida di'ak, só tenke responsabiliza, tanba tuir ami observasaun, ministra hahú ho hakat ida ne'ebé ita haree hanesan desmantelamentu ba sistema saúde, Ministériu Saúde rasik. Razaun primeiru, ministra halo ezonerasaun ba diretores no kargu xefia sira internamente iha diresaun sira Ministériu Saúde nian. No diretór ezekutivu sira iha instituisaun autónoma sira ne'ebé iha Ministériu Saúde nia okos. Hodi troka ho substituisaun sira ne'ebé la iha esperiénsia no kapasidade téknika atu ezerse funsaun sira. Rua, ministra interfere desizaun sira administrasaun finansas ba instituisaun autónoma sira ne'ebé tuir loloos kompeténsia sira-ne'e diretór ezekutivu kada instituisaun autónoma nian. Tolu, instituisaun institui prosesu aprovizionamentu ba ai-moruk la liuhusi konkursu públiku. Ne'ebé halo adjudikasaun direta ba kompañia ne'ebé antes ne'e la iha lisensa, no ba la iha lisensa ba halo atividade kompras ai-moruk, no la iha tan esperiénsia atu halo importasaun ai-moruk. Ministra hakotu kontratu ba kontratadu hamutuk 2256, ne'ebé kompostu husi médikus, enfermeirus, parteiras no motoristas ambulánsias iha munisípiu 12, inklui munisípiu Oekusi. No la iha substituisaun no ka mekanizmu seluk ne'ebé oinsá garante atendimentu públiku kontinua la'o, maske ema hirak-ne'e sira-nia kontratu termina. Liuhusi problema hirak-ne'e, Juventude Fretilin konsidera katak Tanba ne'e, Juventude Fretilin husu ba nonu governu konstituisionál tenke foti medida lalais rekruta fali pesoál saúde ne'ebé kualidade hodi preenxe pozisaun hirak ne'ebé mamuk ne'e, hodi bele normaliza servisu atendimentu públiku ba sidadaun sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.